61 stopni, znowu pochmurny dzień, ale już bez deszczu na Alasce. Końcówka maja, 30 i no co tu dużo gadać. Wczoraj było tak słonecznie, że można było boso wejść do wody, a teraz to już słońca tego nie ma nagle, ale przynajmniej cały czas jest piękna zieleń i oby była jak najdłużej.